Okay guys, kita sambung balik part 2 daripada video part 1 tadi. So ni current kita punya situation ni. So kalau tengok dekat time frame H1 lagi 10 minit ni candle ni akan siap So ini risiko saya tengah berdepan dengan risiko sebab kalau dia siap, kemungkinan candle yang baru akan buat test resistance yang lebih tinggi. So margin tinggal 373% 370%. So depends kepada penurunan. So kalau turun sebab saya masih lagi buat satu position sell saja. So ini kita try repair. Sebenarnya kita nak repair jika kita dah ada position yang banyak dalam masa kita ada 10 minit lagi. So hopefully candle H4 ni boleh reject ataupun candle H4 yang baru boleh reject. So sebenarnya depends pada candle yang sekarang ni, candle H4 yang sekarang ni. So kalau dia jadi doji, so mungkin saya jadi masalah. Depends pada doji buy ataupun doji sell. So kalau dia buat resistance, cari resistance lagi tinggi, so saya ada masalah besar. So saya ada beberapa minit untuk kita nak buat keputusan untuk kita tinggal. So selalu saya akan tinggal, kita akan totalkan semua lot size 2, 4, 6. So saya ada 8 0.8. So saya tak akan ambil 0.08 terus So ni saya akan layer satu persatu. Daripada M1 ni kita akan jaga tengok maksimum dia, sebab kita ada lagi position yang paling atas masih lagi tetapi itu pun sudah akan kena test tapi cuma dekat M15 ni kita ada beberapa resistance yang baru candle buat yang akan menjadikan halangan bagi price ni untuk teruskan. So makna dekat situ kita punya peluang untuk kita plan macam mana kita nak selamatkan beberapa position. So first saya akan selamatkan dulu margin 11% untuk kita standby So apa position yang dalam keadaan yang sekarang ni ke biru, saya akan ambil dulu untuk kita kurangkan margin percentage Tapi jika tidak so kita akan terus pergi ke martingale So kita standby dulu So kita ada 8 ni, so saya akan buat 332 sebab dengan cara lot size begini boleh kita selamatkan jika ada satu candle terus turun ke bawah. So kalau kita tengok data pada MA time frame kecil masih lagi ada peluang untuk kita untuk price turun ke bawah. So itu kita punya harapan MA M1 pun masih rapat tapi dia sudah mula cross sebab M5 kita ni hijau dah kat atas macam yang tadi part 1 So ini peluang dan sekarang ni dekat M5 merah dengan biru ni dah mula rapat So itu tanda peluang-peluang tapi biru kalau kat atas jauh jaraknya pergi daripada merah, so kemungkinan dia akan naik lagi dia akan naik So setakat ni 300 lebih masih lagi cukup tapi jika dia bergerak lebih jauh lagi dia akan jadi tidak cukup kita berdepan dengan risiko yang besar So salah satu cara ialah itulah mana entry yang kita boleh selamatkan dulu jika price cuba untuk turun ke bawah So saya jaga the time M1 untuk kira minimizekan dan kita maximizekan margin level kita minimizekan kita punya risiko.
walaupun jika ada satu spike ke bawah kita masih lagi profit sebenarnya bila kita masih lagi ada entry yang paling atas sekali melalui sharpshooter, teknik sharpshooter, melalui MA ni. So ini saya trade live dengan account yang live untuk saya tunjukkan apa yang mampu kita buat Jika kita loss juga itu dah kuasa Allah tapi apa yang kita mampu gunakan ilmu ni, gunakan MA ni untuk kita bertindak sesuatu So sekarang ni dekat M1 ni guideline kita MA 14 kita dengan 5 tu tadi akan jaga candle So sekarang ni ada positif dekat bahagian tu So sekarang ni kita punya guideline dekat yang hijau dengan hitam So hopefully dia dapat reject itu semua untuk pergi ke 285 kita So mungkin banyak position yang kita boleh tutup untuk kawasan ni Ok, disebabkan kat situ ada ni, saya akan tutup dulu So kita akan tutup lagi bahagian yang lain ni Ini pun ada rintangan tapi M5 ni kita tengok merah dengan biru So dia ada positif juga kat situ dia sedang cross tapi candle time frame M5 ni sekarang 56 minit so ada 4 minit lagi so kita calculate ada 4 batang so 4 batang ni kemungkinan akan naik so kalau naik kita masalah juga dia akan tambah kita punya ni tapi berpandukan ni candle ni so ni candle hammer untuk sell hammer bearish tapi tak bermakna dia tak boleh naik ke atas sebab kita masih lagi ada 108 atau 901 itu adalah kita punya MA 285 kita punya MA 1000 MA 1000 kita dekat ni H4 so sekarang price cuba selepas dia dah buat break dia cuba daripada atas untuk break ke bawah so bahagian ni kita kena jaga dengan 450 ke 400 margin persen untuk kita target untuk kita tutup mana price yang agak biru sebab targetnya untuk banyakkan margin level percentage sekiranya price akan pergi ke atas sebab memang ada movement tanda-tanda untuk dia nak break tapi depends kepada H4 tadi H4 tadi so kita akan jaga H1 ke bawah kita akan tengok pergerakan H1 ke bawah supaya setiap candle yang terbentuk positif dia break kita punya MA selalu so ok dekat 285 kita tu itu bahagian kita untuk kita close ada dua position 001 dengan 002 untuk kita kembalikan margin percentage untuk tambah sikit dalam keadaan kita profit kita close dalam keadaan profit itu usaha kita tawakal kita sebab macam saya bagi tahu dekat bahagian part 1 kita dah buat zone ni kan so kita dah ada create kita punya zone trading kita ni memang kawasan complex so jika kita nak trade scalp kat sini memang tak jadi masalah untuk kita guna sharpshooter punya teknik melalui MA ni tapi itulah saya elok aja ada disiplin macam biasa kita jaga margin level percentage sebab apa-apa pun pricing boleh berlaku so sekarang pukul 1 malam so
kemungkinan akan naik 1 jam. Kita tengok candle 1 jam apa yang terbentuk so kita ada pin kat atas jam yang pertama ni ada pin ni. So pin tu positif kalau dia buat rejection sampai ke bawah, so kita dah ada income tapi sekarang ni price tengah buat usaha dia. Okay, kalau kita tengok kita punya meter pun dekat atas so M1, M5, 15 cukup kat atas cuma M30 ni dia daripada bawah so warna biru ni dah dekat atas so sebenarnya M1, 5 dengan 15 tadi mampu untuk kalau ada perubahan setiap candle setiap MA dia cross MA biru dengan merah kita ni, so meter kita biru yang bawah ni akan turun juga untuk pergi ke warna hijau so kita jaga ni sekarang baru 1 minit yang pertama so kita tengok M5 1 minit yang pertama tu ada MA kita yang warna merah jaga, so hopefully dia dapat buat reject dia rejection kat situ untuk jadikan support untuk candle ni untuk jadikan resistance untuk candle M5 ni. Saya tak nak entry lagi sebab ini kita punya target untuk kita nak tutup dulu beberapa position supaya margin level percentage kita recover balik untuk cukup ni, so at least 500 ke atas insyaAllah cukup untuk kita nak tukar teknik lain sebab saya ada atas 0.02 dengan bawah 0.02 so jarak dia tu sangat banyak, so risiko kita kalau kita layer terlampau banyak macam ni sekarang saya layer ni dengan lot size yang agak besar juga, so sebenarnya kalau kita bagikan dengan pip besar so pergerakan pip tu sangat terhad so 400 lebih ni sebenarnya anytime saja boleh jadi 200 lebih, so itu dah paras-paras kita untuk kita ada satu position untuk kita nak letak untuk kita hedging ataupun kita tinggal positive H1 ni merah dengan biru kita rapat so itu ada positif untuk dia senang nak cross so yang H4 ni pun sama juga senang nak cross, tapi kalau ada momentum yang ada rejection kat resistance atas so dia akan menuju ke bawah ni, candle akan menuju ke bawah, so kita dapat close untuk kita punya entry layer kita yang bahagian bawah so itu yang data melalui MA yang dapat bagi untuk kita untuk kita planning next apa yang kita perlu buat sebab kita trade live ni pun macam kita berperang macam main PUBG juga kita kena ada strategi kena ada teknik, so at least dia build up kita punya skill untuk kita susun kita punya strategi melalui teknik-teknik tertentu so kita ada scalping, kita ada intraday, kita ada swing itu untuk jenis-jenis golongan yang jenis golongan trader tapi kalau kita versuskan dengan duit account kecil dengan account besar, so memang dua-dua kena ada skill yang sama ini cari entry, cari price yang cantik cari entry yang clean itu yang sama antara dua golongan ni. Tapi untuk account yang kecil ni saya syorkan
kita reality sikit lah. Sebab kena pandai calculate berapa lot size lah. Mana yang beginner tu elok start dengan 0.01 lah. Walau kalau duit korang ada $100 ke bawah saja, $100. So kalau $200 boleh masuk 0.02. Itu untuk beginners lah. Untuk yang baru-baru nak kenal bajet ni, nak kenal MA ni, ataupun nak kenal bagaimana nak trade ni. Yang penting kita tahu kita ada zone-zone kita, itu yang penting. Kita ada zone untuk kita trading, supaya kita tahu apa pricing sedang buat. So kalau ikut analisa kita hari Ahad itu tadi, memang kita dapat detect kawasan-kawasan yang akan dia compress sideways dalam keadaan masa yang agak lama. So kalau ikut hari Ahad kita jumpa dekat bahagian daily dengan weekly. So ni memang akan agak lama lah, maknanya at least untuk kalau H4 dua candle kemungkinan. So mungkin candle yang kedua hampir yang ke 8 jam plus baru kita nampak positif untuk breakout, sama ada ke atas atau ke bawah. So saya start tadi trading jam pukul 8 ni, 8 pagi. So untuk hari ni kita hanya dapat buat kita okey juga, alhamdulillah. Dapat $3.58 dengan teknik scalping ni. Walaupun zone yang tak besar, tapi still masih kita boleh buat profit. Tapi profit ni masih lagi floating disebabkan kita ada bahagian entry yang kita perlu selamatkan. So itu dia, kita dapat melepasi okey, kita dapat melepasi. So saya akan tutup ni posisi ni. So itu kita punya target okey, yang ni mungkin ini saya takut tak dapat selamat ni. So tak apa, walaupun di ke bawah kita masih lagi ni, so sebab dia akan buat retrace. So at least kita dah maksimalkan kita punya margin level percentage. So kat sini kalau masa ni apa yang kita perlu buat adalah kita just tunggu flow. Kita tengok keadaan yang paling sesuai untuk kita tukar dengan teknik. Sebab H1 menunjukkan candle ini masih lagi compress dengan setiap candle berbentuk compress semua berbentuk compress semua masih lagi inverted hammer. Ada yang sebab 7 screen ni kecil kan, so kita nampak macam hammer lah tapi kalau guna screen yang lebih besar ni, mungkin kita akan nampak candle ni satu candle lah satu candle. Okey, ni sekarang ni kita ada margin 800 lebih persen so cukup lah untuk saya, untuk saya sambung scalp lagi ataupun tunggu tengok keadaan apa yang price dapat break dari M1 dengan semua time frame, bukan M1 saja, sebab saya perlukan data awal sebab tu saya trade dekat M1 bukan kita scalper dekat M1 sebab kita perlukan data awal, sebab MA ni memang akan bagi data bagi setiap time frame so itu fungsi bagi MA custom ni yang saya buat ni, dapat bantu saya banyak untuk bagi data awal untuk kita susun strategi kita so contohnya macam ni H4 ni sekarang ni. Okey, ni sekarang sudah ada H4 yang baru. Okey dan pukul 1 pukul 1 tadi sudah bertukar so nampak ada positif lah, dia turun ke bawah. So kalau dia melepasi bahagian MA kita ni 108767 ni, yakni kalau ikut sini kalau turquoise ni turquoise. So ini yang kita harapkan, walaupun ada pin tapi kita harapkan dia dapat buat kesinambungan kerja reject sampai kita punya dekat MA hitam ni. So itu target ni. So tapi selagi mana dia turun dengan keadaan entry kita sekarang ni, so kita masih
kita masih lagi low risk kan kita punya kawasan, kita punya trading kita. Tapi itu sekarang ni sebab saya boleh nak tutup untuk yang 0.2 ni. So kalau nak ikut yang sebaiknya adalah untuk kita entry 0.2 di kawasan ni. Sebab tu berulang kali saya buat untuk saya nak break even kan untuk entry ini dengan ini. So at least kalau dia sampai sini kita dah boleh break even kan walaupun kita profit kecil berapa sen tapi kita dah besarkan kita punya margin level percentage. Sebab kawasan ini masih lagi kawasan compress. Lagi kita perlukan data-data awal dekat time frame ni. Time frame awal M1, M15 untuk kita tahu apa pergerakan pricing yang tengah buat. So sekarang ni dekat M5 apa yang kita dapat sekarang ni, okey, daripada price atas so dia dah buat rejection bawah ni. So ini dah good news sebenarnya, sebab dia dapat berjaya break sampai ke sini, harga sampai sini. Tapi dia tak cukup momentum so dia naik. So ini ada bad news sikit sebab sampai sini dia terpaksa naik balik dan baru dia sampai sini. Ini pun bad news sebab dia tak dapat melepas ini. So ini dia buat double bottom ataupun triple bottom. Ini pun bad news bagi saya sebab kita position kita sell dan kita position kita buy okey. Kita buy daripada bawah tak ada masalah. So ni sekarang posisi kita sell. So bila naik atas ni kita dah cemas tapi berpandukan data awal sebab tu saya tak tutup lagi. Saya cuba untuk selamatkan juga. So hopefully sampai sini ini target kita. Sampai sini kemungkinan saya akan cut loss dulu, minimize kan. So kita akan profit kita yang tadi kita scalp tadi mungkin akan kurang ataupun saya akan close semua untuk kita ambil peluang position untuk next sebab H4 ni masih lagi dalam proses lagi sebab dia masih lagi dekat 108.901. So bahagian bawah 108.767 yang dah kena break, bahagian atas 109.076 belum break lagi. So ni kawasan agak bahaya So yang dah break adalah bawah, kawasan yang bawah ni, tapi yang atas ni belum break. So kawasan ni akan masih lagi masih lagi berisiko sebab masih dia dah break atas so kemungkinan juga dia akan naik. So itu peluang kita kalau dia turun. Tetapi sama juga dengan kalau jika dia naik atas tu, so next memang peluang kita untuk kita nak sell atas. Itu pun kita kena cari dia punya entry kita yang kat atas untuk clean untuk sharpshooter punya teknik. So jangan makan bila dia naik dan kita layer, naik lagi layer, naik lagi layer. So itu kalau tak ada guideline susah. So kita itu time H4 time frame H4. Sebab bila H4 dia punya risk sangat besar so itu risiko bagi trader mana yang overconfident memang kita nampak dia ada kekuatan untuk bearish. Tapi kita terlupa sebab dia ada timing dia ada masa setiap time frame. Dan setiap candle ni tugas dia adalah untuk break setiap support dan resistance setiap candle yang terhasil. So itu kita kena, itu benda reality nyata kita berdepan dengan benda yang reality. So itu tips-tips bagi traders yang dah pandai create untuk zone trading dan dah boleh untuk scalp. So selagi dia masih lagi zone kita zone yang compare, so jangan buat keputusan yang untuk entry yang lama walaupun kita boleh buy nampak kita buy tapi kawasan ni adalah kawasan compress. So buy dengan sell dua-dua pun ada risiko sebenarnya.
So tinggal lagi saya ambil keputusan sebab dia dah bagi maksimum untuk daily sebab tu saya ambil position sell. Tapi kalau pagi tadi pukul 5 pagi 6 pagi kemungkinan saya akan ambil position buy. Tapi pagi tadi open market kita tak dapat masuk market sebab saya ada urusan lain. Okay, sekarang ni M1 so kita tengok 285 walaupun dia dah break tapi betapa kuat 285 daripada awal tadi dia dah break tapi tetap juga dia akan naik. So betapa berfungsi 285 ni untuk kita dapat data untuk dia buat rejection, untuk dia break so at least kita tahu movement dia untuk dia ke bawah ke atas. So untuk bentuk yang macam ni memang dia ada peluang untuk daripada kawasan sini sampai sini. Memang kawasan ini memang terbuka untuk price pergi So ini ada bad news sikit ni selagi. So sekarang 16 minit so nak completekan M5 ni ada lagi berapa minit ada 4 minit lagi, tapi dia berada di dalam kawasan merah dan biru kita so dia boleh naik atas memang tak mustahil dia boleh naik atas walaupun kita tahu dia akan pergi ke hijau kita tapi dia akan naik ke atas untuk dia setiap support resistance yang dia gagal untuk dia break. So dia akan jika support dia gagal dia akan cari resistance so yang bahayanya bila dia buat resistance yang baru selepas dia berjaya break resistance tu dia buat break dia buat new resistance resistance yang baru so kita punya zone dah semakin besar sebenarnya. So kalau tengok price dekat 108.90 kalau nak ikut Asia market dah mula kurang sikit so kita mengharapkan Europe Europe market tadi Asia market, London market. So tadi pagi Asia market so ni Australia ni so aku tak silap saya ni sekarang dah market London aku tak silap saya. Korang boleh check untuk market mana yang buka waktu kita tapi pergerakan MT4 akan sentiasa bergerak cuma beza market saja pagi tadi banyak pada Asia market so sekarang ni bahagian Europe dah start mula pagi so selepas ni Europe market sampailah petang so US akan start market dia pula mungkin dalam pukul 6 macam tu tak silap saya 6 petang kita malam waktu aktif so selalu saya timing juga bila beza ni bila kita trade pair Asia dengan US ni especially UJ ataupun GJ kalau GJ Europe market dengan Asia market beza dua market ni beza sebab setiap market yang open tu dia akan kumpulkan trader-trader tertentu so kalau Asia market maknanya kebanyakannya Asia market trader Asia banyak bid banyak mengumpul buyer dan seller pada harga ni pada setiap pergerakan sebab tu kalau korang tengok news news pun ada timing dia
So timing news tu kita kena tahu lah dia punya market dia, Europe market ke Asia market ke. So sebenarnya semalam start pukul 9 malam dah ada news untuk Asia market dengan Europe market. Okay, ni sekarang ni azan ya. Saya pause dulu untuk kita jawab azan. So insyaAllah kita sambung balik lepas azan. Alright guys, kita sambung balik. Okay, sekarang ni current situasi kita margin level ada 500 lebih persen. Saya entry tadi 0.01 di bahagian tengah So sekarang price dah break ke entry short shooter kita yang paling atas sekali. So sekarang ni tinggal 4 minit untuk bertukar jam baru So ini 4 minit yang akhir ni, tadi dia bergerak dalam masa 2 minit terus naik ke atas So ini peluang untuk saya prepare apa yang kita boleh buat sekiranya harga masih lagi untuk 1 jam ni, nanti akan ada jam yang baru candle yang baru. So kita prepare dulu siap-siap untuk kita tukar teknik tinggal margin ada 500 lebih persen. So floating negatif $8. So kita harap price dapat break untuk jam yang last ni, sebab kalau candle baru sebab ni sekarang ni kita punya MA biru dengan merah tu dah rapat so dah menandakan dah ada positif untuk retrace ke bawah. Sebab tu saya belum lagi hedging untuk buy sebab keadaan data dekat H1 ni kita dapat warna biru dengan merah kita rapat So walaupun dekat H4 ni satu benda yang berbeza So kita nampak dia ada sebatang body tapi itulah kita harapkan sekarang dia dah break bahagian paling atas. So hopefully ini jam yang terbaru adalah retrace ke bawah, ataupun dia akan teruskan perjalanan ni. So di situ kita kena tengok time frame yang rendah ni, yang satu untuk kita bajet tengok dengan pergerakan MA tu tadi line agak slow sikit. So waktu ni dengan bermodalkan margin level 600%. So kita standby ready for kill lah. Sekarang dah 30 lebih minit setiap kali dia berlaku. Tadi kita berhenti azan sekejap. So M5 ni kita harapkan dia tak ada buat rejection pada bawah, dia meneruskan ni. So ada seminit lagi untuk tukar candle 1 jam. So boleh ada rejection sebab kita punya MA rapat. So harap kita punya setup ni jadi. Kita perlu ingat kita kena relax masa waktu-waktu nak buat keputusan ni. Tips saya bagi itulah, sebab tu saya utamakan tadi margin level percentage sebab itu
kita punya bullet kita untuk kita tukar arah So sekarang kalau ikut M5 sudah tunjuk ke bawah tapi dia tak dapat melepasi. So sekarang ni ada movement ke atas retrace betul. So kita harapkan dia ada buat rejection awal untuk dia pergi kepada MA kita, pergi ke kita punya tukar kita 285 dekat M1 untuk dia betul-betul break kita jadi mod kita standby tapi apa pun berlaku dekat M1 ni kita akan siap-siap untuk kita standby untuk start hedging so saya ada total 0.05 so sebab keputusan untuk kita hedging buy 0.03 ataupun kita tinggal terus kali 3 untuk nak selamat so 5 so 0.15 sangat besar so news dah start masuk dah ada news euro so euro dah start buka market okay, untuk time-time macam ni kalau misal kata korang dah terperangkap dengan entry korang so, kalau tengok H4 ni dia masih ada lagi sampai maksimum 109.44 tapi H4 ni kita tahu tadi pukul 1 baru so pukul 4 nanti baru habis so kita ada lebih kurang 2 jam untuk kita main scalp area ni untuk kita selamatkan dulu ataupun kita start hedging ataupun tinggal tapi sebab kita ada 2 jam so mana 2 candle H1 ni jadi sebabkan candle H1 ni rapat so harap dia ada pin ke bawah sebelum dia naik ke atas so itu chances kita tapi apa pun kita ambil data pada time frame M1 dengan M5 so M5 kedudukan candle yang baru ni duduk di atas merah so yang kita punya M1 merah dengan biru masih berjaga so boleh price dapat reject kita punya MA ni kalau yang berani scalp kita beli scalp dekat sini kita scalp buy tapi itulah kena hati-hati ok lagi 1 minit untuk 5 minit siap so kita tengok candle 5 minit apa jadi kalau saya ambil buy kat sini risiko agak besar sebab dia belum melepasi yang paling tinggi candle next sebelah dia open price so kita tengok MA kita dah hampir rapat so hopefully price ni dapat break untuk merah tu so ada positif kalau dia break so kalau dia dapat tolak yang MA5 so tu dia so
So ada positif lah untuk 1 minit candle ni, tapi kita kena jaga-jaga juga dah 5 minit yang pertama so tu dia ada buat rejection betul-betul dekat ni, so kita kena berjaga dengan next candle kita. So tu dia. Okay, kita punya margin dah 50 lebih persen ni. Okay. So hopefully dekat M30 ni jadi doji so at least kita ada space zone sampai ke line merah. So kalau M30 doji so kawasan ni akan jadi H1 ni akan jadi doji so next untuk 1 jam akhir mungkin ada positif sebab doji cuma H4 nampak ada bad news sikit dengan movement dia per jam. Apa-apa pun kita tunggu dekat M1 dekat kita punya line hitam dengan hijau so mungkin tu kawasan yang paling terbaik untuk kita start hedging. So kalau saya berjaya close dalam keadaan total semua berapa pun profit, so mungkin saya akan close dulu. Kita tunggu pricing ini untuk habiskan 1 jam ni. Kita akan sambung di time market US insyaAllah. So apa pun kita cuba selamatkan position yang sekarang ni. Saya pause dulu, kita tunggu candle ni bergerak selepas ni. Alright, okay guys, kita tengok movement ada positif dekat M1 dengan M5 dia ada buat rejection dekat kita punya M1000 dekat H4 yang kita buat trendline 109.076. So ada good news, so setakat ni kita punya mood masih standby untuk apa-apa pun yang akan terjadi. So M30 kita nampak tengah buat pembentukan position untuk final lah untuk final So ni tadi ada news JPY so dia bantu untuk pergerakan movement ni. So dekat H1 masih lagi kita ada setengah jam lagi. Untuk H4 so kita ada 1 jam lagi. So yang menukarkan adalah dekat bahagian H4 ni sebab belum ada final lagipun kita punya zone masih lagi dalam kawasan zone kita marking kita punya trading terus kita masih standby untuk tengok berita-berita ni, data-data yang baru
untuk press buat. So boleh jadi positif lah, terus break lah. Okay, saya sambung balik So kalau ikut dah beberapa kali Pais cuba untuk break So tapi nampak movement dia setiap kali dia naik atas dia berjaya untuk break So dah sampai masa untuk kita kita buat apa yang perlu Sama ada kita minimizekan kita ni entry. So itu yang paling baik maknanya tadi saya bawa cut loss sebab saya hedging tadi. So berapa sen kita cut loss tapi masih lagi dalam kita untung 2.89. So saya nak kekalkan dalam masa tengah proses lagi ni. Kalau ikut kat sini memang kita nampak positif tapi saya cuba nak kurangkan yang untuk at least kita tinggal satu position itu dah terbaik untuk kita nak tunggu. At least kalau dia pergi naik atas floating pun kita tahu kat mana dia berhenti kita masih ada lagi zone jadi kita kurangkan dia punya floating So at least kalau kita dapat tutup position yang bawah itu yang paling bagus untuk kita cover balik. So saya tunggu tengok maksimum. Kali ni kita akan tutup yang paling bawah so kita rugi sikit yang 15 pun nampak positif sebab dia reject bahagian atas tapi itulah setiap kenaikan dia tu dah beberapa kali dia usaha untuk break so kita nak tunggu time dia betul-betul fail baru dia akan turun ke bawah sebab kita punya MA ni dah nampak rapat so ini memang tips ni memang data untuk H1 ni sebab dia dah rapat tapi disebabkan masih lagi proses jalan so H4 yang kali ni memang proses dia memang tengah proses dia so kita memang tengah ambil langkah berjaga-jaga kawasan ni yang sangat berbahaya sebab belum ada confirmation melainkan kita punya MA hijau dengan hitam kedudukan semua kat bawah mana hitam dekat atas hijau kat bawah candle dekat bawah kedua-dua MA ni tu baru kita keadaan selamat so kalau ikut daripada tadi 8 jam keadaannya 5 minit candle MA hitam dengan hijau masih lagi kedudukan yang sama so menunjukkan momentum untuk naik tu dia lebih saya tengah cari kawasan-kawasan yang boleh saya hedging tapi saya tak jumpa lagi bukan tak jumpa saya kalau saya ambil risiko sebab saya masih lagi ada sell yang atas so dua je cara sama ada saya tutup dulu atas so saya ambil dulu saya sebut itu yang paling terbaik sebelum dia ni atas so at least kita dapat persen margin yang besar untuk kita hedging kemudian pada video sekian ni lot size itu yang paling terbaik lalu saya sambung balik kita tengok movement seterusnya saya akan sambung balik bila time saya buat action nanti yang kita buat
Okay, sambung balik So sekarang ni saya ambil position sell dengan 0.04 sebab tadi kita ada balance 0.02 campur dengan 0.01 ada 3 dengan margin lebih kurang 900%. So saya ambil risiko 0.04 ni. So saya dah warna purple ni kita dah adjust mengikut pergerakan MA dekat M5 dengan harapan dia sampai ke sini. So kita dapat scalp dulu kita dapat tambahkan equity ataupun kita dapat kurangkan kita punya loss bila kita kalah nanti So kita nampak positif tapi macam mana pun dekat M5 kita ada support yang baru dibuat kat sini doji ni. So ini yang kita dia boleh lepas So sekarang berpandukan kita punya MA warna merah tu So saya adjust trend line tu supaya guideline kita dekat M1 ni untuk kita nak ni untuk kita close dalam keadaan profit sebab size kita dah ambil size yang lot size yang lebih besar lagi. Okay, itu positif tapi mungkin kita kena ambil dulu benda yang ni supaya kita dapat tambah kita punya equity sebab kita dah ada lebih kurang jarak yang besar. So ini mungkin kita boleh sepatutnya kita dah boleh ambil kita boleh hedging buy tapi kawasan sini semua masih risiko lagi sebab untuk completekan ni retrace saya bagi 1 jam ni last untuk H4 1 jam yang akhir. So ini penentu dia macam yang saya cakap tadi. So kawasan ni memang sangat-sangat bimbang tapi at least kita ada margin level persen yang lebih untuk at least kalau dia terbang ke atas kita masih lagi ada kita tak MC itu yang penting yang keadaan position kita ada loss So yang penting kita dapat entry sharp-sharp untuk kita scalping dalam keadaan profit dan dalam keadaan cut loss kalau cut loss kita banyak buang margin kita akan habis margin level percentage kita. Ni nampak gaya memang memanjat lagi buat 1 jam yang akhir ni. So kini saya akan ambil keadaan untuk kita start hedging tapi saya harap price masuk ke kawasan MA kita warna hijau dengan hitam ni supaya kita dapat clean shot untuk kita dapat move yang lebih panjang dia naik ke atas sebab kita punya M5 ni masih lagi nampak hitam dengan hijau ni masih terbuka luar tinggal lagi kita punya merah dengan biru tu tapi merah dan biru kalau cross so maknanya ada sebatang atau 2 batang GM5 ni sebelum dia nak turun so kenaikan tu lah yang kita susah tapi macam ni kita nampak ni tapi overall kita cuba untuk trading dalam zone yang kita dah makin dan kita ada lagi bahagian kita yang warna hitam ni atas 109444 so itu last untuk kita ambil risiko untuk sell untuk kita intraday kawasan ni kita cuba selamatkan dulu Okay guys saya sempat tadi hedging untuk buy tadi dengan lot size yang 0.04 dengan 0.03 sebab kita ada 0.03 yang dia punya range dah jauh
So saya sementara kita tunggu dekat trend line ni, dekat zone hitam trend line hitam yang kita dah marking itu pun kawasan situ kawasan untuk kita nak cari kita punya sell last at least kita punya margin level percentage masih lagi berpihak lah, masih lagi jaga. So kita ada range, kita ada peluang untuk kita entry besar. So tadi bila saya masuk 0.04 dengan 0.03 saya punya margin tinggal 400%. Saya cakap dekat M1 juga. So bila dia dah biru bila dia start ada move tanda-tanda nak turun, so saya ambil dulu. So sekarang kalau ikut hari ni sebelum kita cut loss kita ada 6.22 So ada yang kita tadi cut loss sikit sebab tempat yang saya hedging tadi tu tak sesuai. So kita masih ada lagi profit lah untuk hari ni punya trade walaupun lama kita trade tapi ni kawasan compress baru dapat $6 tapi tu pun dah okey dah. Untuk hari ni kita ada profit tapi kita masih lagi ada floating yang agak besar. So saya dah standby untuk satu lot size yang besar at least double lah. So 0.02 campur 0.01 ada 0.03, so saya double jadi 0.06 so plus dengan 0.01 maksud once dia break ataupun ada tanda-tanda penurunan sebab ni 1 jam yang last sebelum H4 baru so kemungkinan besar akan ada retrace ataupun rejection besar. Mungkin dia tak sampai kita punya line hitam tu tapi ataupun mungkin akan ada satu lagi candle kenaikan so mungkin untuk 1 jam ada setengah jam so macam saya cakap selalu candle setengah jam sebelum tu nak tukar H4 time tu dia akan buat move dia untuk makna-makna tertentu lah, sama ada dia retrace untuk cari support ataupun dia sedang mencari resistance so terpulang kepada kita punya analisa pada time frame yang besar So kalau ikut weekly masih lagi 285 kita ada lagi dekat atas yang ni kat tempat yang kita punya warna hitam So itu kita punya harapan untuk MA ni perfusi so, kalau kita tengok dekat daily dah kena dah sentuh So hopefully ni maksimum untuk daily hari ni sebelum market US harap-harap US week So kalau ikut sekarang ni Europe Open Europe US jadi kuat sebab mungkin ada berkenaan dengan Euro punya news tadi yang buatkan weak, so USD ambil kesempatan untuk kuatkan indeks So ini kita tengok, kalau tengok M1 memang ada penurunan so turun ni kita nak tengok dia lepas kita punya MA setiap satu itu baru ada confirmation selagi itu turun ini buatkan kita punya floating kita akan kurang so itu yang bagus lagi bagus kalau kita confident kita boleh ambil kita boleh grab situasi ni untuk kita ambil harga pucuk tapi sebabkan ini kita kena tukar teknik kita kena ada langkah berjaga-jaga so lebih kepada saya jaga margin level percentage untuk kita tunggu H4 yang baru so lot size akan berubah ikut berapa kita punya floating merah yang kita nak cover balik. So ok guys, saya pause dulu, kita tengok berikutnya apa yang terhasil untuk nak jibatkan video ni. Kalau tak dia akan jadi 8 jam so saya banyak skip untuk kita tengok.